can we prevent type 2 diabetes? Based on which studies, what is the current status of prevention of type 2 diabetes mellitus? Type 2 diabetes can preventable so that ဥစားလေးကို ကျွန်တော်လည်း discuss လုပ်ပေးပါမယ် type 2 diabetes actually we can say that preventable ပါ ဘာလို့ preventable ဆို ဘယ်ကနေ site preventable ဆို type 2 diabetes ရဲ့ course တစ်ခုလုံးမှာ ကျွန်တော်တို့က normal ရှိတယ် pre-diabetic ဆိုတာရှိတယ် clinical diabetes ဆိုတာရှိတယ် complication ရှိတယ် every step မှာ ကျွန်တော်တို့ ဟို prevent လုပ်လို့ရပါတယ် first speaker ပြောသွားတယ်လို့ပဲ မွေးပြီးတော့ neonate မှာကလေးက စပြီးတော့မှကျွန်တော် neonatal diabetes ဆိုတာရှိတယ် အဲ neonatal diabetes ကနေ 18 နှစ်အောက်မှာရှိနေတဲ့ youth onset တွေရှိတယ် 18 နှစ်ပြီးတော့မှကျွန်တော်ဒီ 30 ကျားထဲမှာရှိတဲ့ youth onset တွေရှိတယ် ဒီ diabetes အကုန်လုံးကိုကျွန်တော်တို့မွေးလာပြီးတဲ့ချိန်ကနေတော့ primordial prevention လို့ခေါ်တဲ့ pre-diabetes မရောက်အောင်ကျွန်တော်တို့ primordial prevention လုပ်လို့ရတယ် အဲ့ဒီကတစ်ဆင့်ကျွန်တော်တို့ကတကယ် diabetes ကိုမရောက်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော် primary prevention လုပ်လို့ရတယ် And then this primary prevention and the complication is set မဖြစ်အောင်လို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော် secondary prevention လုပ်လို့ရတယ် ဒီ secondary prevention ကနေနောက်ဆုံး late stage ရောက်သွားတဲ့အချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ tertiary prevention နဲ့နောက်ထပ် damage တွေမရအောင်ကျွန်တော်တို့သွားလို့ရတယ် အဲ့တော့ဘယ်သူတွေကိုလုံးမှာလဲဆိုတော့လုံးဝမဲ့အပိုင်းတွေကကျွန်တော်တို့ခုနကကျွန်တော်ပြောတဲ့ မဖြစ်ခင်ကာလမှာကလေးကကျူလုံးမှာဖြစ်တဲ့ pre-diabetic stage တွေကိုကျွန်တော်တို့ကကြည့်ရမယ်ဘယ်သူတွေက pre-diabetic stage တွေဖြစ်နိုင်တာလဲ အဲ့တော့ asymptomatic ပဲဒါပေမဲ့ clinical setting ရ adolescent less than 18 years in but do you suspect people count that overweight lady and then are overweight lady ha ကျွန်တော်တို့ the percentage တွေ ਨੇ ပြောတယ် तू ကနေ ပြီးတော့မှ one of the more the evidence for ခုနပြောတဲ့ mature onset diabetes gdm ကိုယ့်ရဲ့ အမေမှာ gdm ဖြစ်ခဲ့ဘူးတဲ့ဆိုတဲ့ history ရှိခဲ့ရင် နောက်တစ်ခုကတော့ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်ခုနပြောတဲ့ young onset ပေါ့ early onset type 2 တွေဟာဘာလို့ insulin resistant feature နဲ့လာတယ် for example acantosis nigricans clearly ဒီမှ ကိုယ်မှာ acantosis nigricans ရှိပြီဆိုရင် ဒီ clear တွေကတေချာပေါက်ပဲ early onset type 2 တွေဖြစ်လာဖို့များတယ် ခုနဆိုင်ပြောသွားတယ်လို့ပဲ type 2 diabetes early onset ဆိုရင် အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့က care မလုပ်လိုက်ဘူးဆိုရင် prevent မလုပ်လိုက်ရင် ကျွန်တော်တို့ကြိုပြီးတော့စဉ်းစားရဖို့လိုတယ် ဒီ clear တွေက chance ရှိတယ် အဲ့တော့သူတို့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ diabetes ရဲ့ early test တွေလုပ်ဖို့လိုတယ်ဆိုတာလေးကိုအဲ့ဒါ emphasize လုပ်ချင်တယ် this is a primordial prevention ကျွန်တော် check လုပ်မယ် နောက်တစ်ခုကတော့ that 40 ကျော်သွားတဲ့ population ထဲမှာသူတို့နောက်ဆုံး ADA 2018 ကဘာပြောလဲဆိုတော့ဒီ chart လေးကိုပြဒီ chart လေးကဘာပြောလဲဆိုတော့အသက် 40 ကနေပြီးတော့မှ तू ကပိုင်းခြားထားပြတာပေါ့ adult ကိုဟာ 40 ကျော်သွားရင် 40 ဘယ်လောက်ကနေဘယ်လောက်ထိနောက်တစ်ခုက gender အမျိုးသားတွေဖြစ်ရင်တော့ဒါ 1 point ပို့သွားတယ်ပေါ့အမျိုးသမီးတွေဆိုရင် gestational diabetes ရှိခဲ့ဘူးလဲဆိုရင် another 1 point ပေါ့နောက်သူတို့ရဲ့ height နဲ့ body weight ကိုကျွန်တော် compare လုပ်ပြထားတယ်ဒီ height body weight ကိုဆရာတို့ကျွန်တော်တို့တွေကဘာ convert လုပ်လိုက်ဖို့လိုလဲဆိုတော့ asian တွေက do western လို့ the standardized set ကို 15 ပေါင် လောက်ကြာတယ်အဲ့တော့အဲ့ 15 ပေါင် minus 15 ပေါင် ဆက်မှာဒီ criteria ကိုဝင်ကိုယ့်ရဲ့ဘယ် criteria ပေါ်ဝင်နေပေါ်မူတည်ပြီးကျွန်တော်တို့ဒီဘက်မှာ point စီပေးထားတယ်နောက်တစ်ခုကတော့ hypertension ပေါ့အဲ့တော့ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးကျွန်တော်တို့က population ထဲမှာလဲကိုယ့်ကို assess လုပ်လို့ရတယ်တနည်းအားဖြင့်တော့ကျွန်တော်တို့ဘာလဲဆိုတော့ဒီ prevent လုပ်တဲ့ခါမှာ 40 ကျော်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဒါတွေကိုဒီ risk တွေကိုတိုင်းကြည့်ပြီးတော့မှာကိုယ့်ဟာ 5 point နဲ့ကျော်နေတယ်ဆိုရင်ကိုယ့်မှာ chance of diabetes ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်တက်ဆိုင်ရ consult လုပ်ဖို့လိုတယ် နောက်တစ်ခုကတော့ adult တွေမှာပေါ့ခုနပြောတဲ့ကျွန်တော် asian တွေမှာ overweight ဖြစ်တာနဲ့ကို plus အဲ့တော့ weight ကရေးကြီးလာတယ် overweight 23 bmi နဲ့ကျော်ပြီးတော့ plus other risk factor တွေဒီမှာတစ်ခုချင်းစီပြောထားတယ်အဲ့တော့ screening မှာဒါလေးတွေကို screening လုပ်သွားလိုက်ရင်ကျွန်တော်တို့က especially ဒီမှာ pressure ပါတယ် cholesterol ပါတယ် cvd risk တွေ ပါတယ် and then women with polycystic တွေ ပါတယ် physical inactivity တနည်းအားဖြင့်တော့ တပတ်လုံးမှာ 150 minutes ပို့ပြီးတော့မှ actively live ကို participate မလုပ်တဲ့အတွက်ဒါ sedentary walk sedentary look တတ်မှတ်တယ်အဲ့လိုလူတွေအကုန်လုံးမှာ risk ရှိတယ်ဒီလူတွေ screen လုပ်လိုက်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ကသူတို့မှာ pre diabetic လား diabetic လားဆိုတော့ကြိုပြီးသိလို့ရတယ်အဲ့တော့တကယ် pre diabetic ရဲ့ diagnosis မှာဆရာတို့ကျွန်တော်တို့အားလုံးသိတယ် fasting plus sugar 100 နဲ့ 126 ကြားထဲမှာရောက်နေသလားအော်ဒါမှမဟုတ် 2 hour post randy က glucose 140 နဲ့ 200 ကြားထဲမှာရောက်နေသလား အော်ဒါမှမဟုတ် A1C ဖောက်ကြည့်လိုက်တယ် 5.7 to 6.4 ကြားထဲမှာရှိနေသလား ဒီပုံမှာမူတည်ပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကပါဆိုတော့ဒါတွေ pre diabetic state ဒါတွေက preventable condition ပဲဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့ကြိုသိထားဖို့လိုတယ် အဲ့တော့ခုနကျွန်တော်ပြောသွားသလို ဒီလို pre diabetic state တွေကို prevent လုပ်ပြီးတဲ့ခါမှာ အဓိကဘယ်လိုလုပ်လို့ရလာလဲ dietary modification လုပ်လို့ရတယ် physical activity ကို encourage လုပ်လို့ရတယ် drugs နဲ့ပြီးလို့ရတယ် or combination နဲ့သွားလို့ရတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ lifestyle changes ဆိုတာရှိတယ်။
Now, lifestyle changes are not effective. Diabetes is preventable in a condition. Even 58% of the diabetes chance will reduce low. Only lifestyle changes. It is an economic lecture there. Now, to go ahead, diet and lifestyle changes are not effective. Recommendation is modest weight loss. Modest weight loss is 5 to 10% of weight. Within 6 months, practical 7% of the body weight, previous body weight, to the preventable diabetes. Now, physical activity. Physical activity is 30 minutes per day. 30 minutes per day, ပထမဆုံးအချက်မလုံးနိုင်ဘူးဆိုတော့မှာ10 minutes, 10 minutes ကျွန်တော်တို့ချားပြီးတော့မှလုပ်ပြီးလို့ရတယ်ဆိုတာပြောတယ်ဒါလို့လုပ်ချင်အားဖြင့်ကျွန်တော်တို့ကဘာလို့လဲဆိုတော့နောက်ပိုင်းမှာတက်လာမယ်weight gain management လုပ်ပြီးတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါ lifestyle modification, very effective ဖြစ်တာတွေ့ရတယ်နောက်တစ်ခုဒိုင်ယက်ပေါ့ဒိုင်ယက်မှာကျွန်တော်တို့ကဒိုင်ဘက်စ်ကိုရစ်စ်ရှိတဲ့ရားသေးတဲ့ဒိုင်ယက်တွေရှိတယ်ဥပမာ high intake ဒါတွေကတော့ကာကွယ်နိုင်တယ်ပေါ့ nuts, berries, yogurt, coffee, the without sugar ပြောတာနော်အဲဆိုစေဝင် Not to go to bad drugs, don't know yale. Metformin, metformin, you know, about 31% pre-diabetic, so diabetes, me, phi, on, da, ha, nai, ne. Evidence, you know, this is, me, jo, lo, gu. Da, chang, le, ADA, 2018, ma, at, 6, say, out. Body weight, da, ma, mo, body weight, 30, nga, BMI, ne, jo, le, du. Or, da, ma, mo, women with prior GDM, she, le, du, di, gu. A, jo, she, le, metformin, B. Da, bi, me, ta, ku, be, du, lo, recommend, bi, le, metformin, ya, long-term management, lo, de, ka, ma, metformin, jo, B12 deficiency, she, le, du, jo, symptom, she, le, du, so, yin, pre, ya, mi, lo, ma, B12, level, time, bi, lo, ma, replacement, lo, ba, lo, du, lo, recommend, lo, de. Chon, lo, da, cha, te, si, she, le. Da, cha, si, le, lo, ta, she
anemia control လုပ်မယ် blood pressure control ecg discard လုပ်ပါလိမ့်မယ် correction of hyperlipidemia ကိုတီချာလုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ secondary prevention နဲ့ complication တွေမဖြစ်အောင်တားထားနိုင်တယ်အဲ့ဒီမှာအရေးကြီးဆုံးတော့ tight control microvascular complication တွေကို 1% if you HbA1c control လုပ်လိုက်တာနဲ့ကိုပဲ 21% reduction in retinopathy and a 30% reduction in the renal problem တွေကို reduce လုပ်နိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့အတိအလင်းပြောထားတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ type secondary prevention မှာကျွန်တော်တို့ပြောဆိုတော့ every diabetes complication တွေကိုအဓိက mainly early pressure ဘာပဲဖြစ်နေပါစေ early pressure မှာ glycemic control ရယ် lipid control ရယ် blood pressure control အရေးကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ intermediate approach မှာတော့တည်တံ့လေးတွေဘာပြောထားလဲဆိုတော့ diabetic retinopathy မှာ photocoagulation တွေလုပ်ပေးခြင်းအပြင် prevention လုပ်နိုင်တယ် diabetic nephropathy မှာ ACE inhibitor နဲ့ ARB တွေကိုသုံးလို့ရတယ် peripheral neuropathy တွေမှာတော့ management neuropathic pain ကို effectively treat လုပ်ပေးတယ်and macrovascular complication မှာတော့ antiplatelet rules ပါလာတယ်အဲ့တော့ late approach ကတော့ခုနပြောတဲ့ complicated ဖြစ်နေပြီမယ်လဲကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့လုပ်ပေးနိုင်တာက vitreoretinal retinal surgery တွေ dialysis နဲ့ transplantation တွေနောက်တော့ prompt intervention revascularization တွေလုပ်ပေးလိုက်ချင်ပြင်ဒါကိုကျွန်တော်တို့က tertiary prevention တွေနဲ့သွားလို့ရတယ်ဒါကြောင့် tertiary prevention မှာအရေးကြီးတာတော့ early stage complication တွေရှိတယ် intermediate complication နဲ့ end stage complication တို့တခြားလုပ်ခြင်းအပြင်ကျွန်တော်တို့ပြောနိုင်တယ် in conclusion in that type 2 diabetes are preventable ဖြစ်တယ် detect the individual with that is impair ဖြစ်နေသလား pre diabetes state မှာရှိနေလားဆိုတာကျွန်တော်တို့ early detection လုပ်ဖို့လိုတယ် lifestyle modification ကအဓိက key ပဲ drugs တချို့ drugs တွေထဲမှာ metformin က effectively နဲ့ဒီဟို economically ဖြစ်တယ် now diabetes ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်ပြီဆိုတာနဲ့ကိုပဲကျွန်တော်တို့က good control glucose အရေးကြီးတယ် lipid အရေးကြီးတယ် pressure အရေးကြီးတယ်ဆိုတာပြောခြင်းပါတယ် Thank you. အဲ့တော့ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့အဓိက emphasize လုပ်ချင်တာက type 2 diabetes is very prevalent in this country. So, we should find way for prevention of diabetes. အဲ့တော့ prevent it is preventable. Of course it is preventable.
This is very important. Right from the very beginning, without any risk factor for type 2 diabetes, if we can adopt healthy lifestyle in terms of reducing intake of cholon, ngalon, asimyalon, asasari, prevent weight gain, and if we can adopt healthy lifestyle in terms of increased physical activity, 30 minutes per day, anezo physical activity, low me, and we reduce the screen time, not general TV, computer, telephone, no laptop, tab, more than 90 minutes, does that like the tiny chain interrupt low me, so yeah, we can prevent type 2 diabetes mellitus. If we can adopt healthy lifestyle without risk factors, this is a primordial prevention, which is the which is intended for the whole population of the country. But to those people with pre-diabetes, not pre-diabetes, you need to do sort of IFG, IGD, she did do the work. And my IFG is already a matter of going to Yemen or fasting glucose more than 100 to 125 of Jore, Tame, WHO guideline, or general 110 to 125 go general IFG, Rotama Bare, Tame, 140 Jolo, 180 postprandial, so you know this IGD or to do where. And our ID to remark, adoption of the healthy lifestyle. So this is a primary prevention. To our primordial prevention, primary prevention, it is now recommended to start pharmacotherapy, at particularly metformin. And the question is, how much of metformin are you going to prescribe? You know, according to, there are 8 studies, not prevention study all over the world. According to these studies, yes, you know, one of the LEMA studies, the big DBV study in America, 850 milligram twice a day. That we may, you know, Indian prevention study, yes, 500 milligram twice a day. And to those people with body weight, so even 250 milligram BD body is effective. So general lumiotate or general tweejunyaro, 500 milligram BD is optimal for Myanmar people to know you sabare. And healthy lifestyle plus pharmacology of prevention is for the primary prevention for those risk factors. General time you ma tali usenza will do the hello general purely by thank you. No, thank you very much. C-Firm, caring for well-being.